Obang especially ani mom ni bagai simani so khanatok jagan hane khaklayo ma ani ma nunu ge khe belai khatang ma salsanu ge khe bisanu ge hai asike ang nono hamjak ma nini khuriwo bamjake ang asukno tongthogo ang nini yakni mai jake ang gkhatugaibo gkhaitugaibo asukno thokjago ang ma nini khukteino mani kokno shrungo nini bisingteino ani joto bebak sakni kosto mani tongphrubo nungno tuidulo jungno ma ama hai naithok ama hai mayak nang o hashaka teke bukrui amano mayariya rok amano borom khlaya rok kuchugo kaiman glak salsa borok sakno hamjak tei buino hamjak di nung bonine amano hamjak mung tei borom khlai di asukno hambai noro jodino anio koglobno khnatok jagoi tongka hangkai share like and comments khainani tapokti tei tumungno nung o channel no ketal ongoi tongka hangkai subscribe khainani tapokti asukno hambai so next video hai dong norokni bagai bye bye. Koglop ni mung mokol thariu koglop no sunyai te khorang ni nai Barun de Burma mokol kolik mabai hayung mo chomsa kok lam kecang besak kupulung hamjak masugui oni ni khaksang mawo ang tongthok ma mano khuk ni kok peplana ang lajima kusu imang ahai keno takjago khakamung kusrang manui suru khugo pomjak muani khuk koroi sapano kok belai ke khanato gunini khapang ni khatungma mokol ni tharima koli jawo mane mungsasa hujagi tongo mangkeri komnene nobar thang laisu khaka mungu thugo anun suklagei tono chumui kuthumjak nokha pheheljak nakharai chapjago bethet ke bekhale bahai ke bo bekerang solop naharei kobunei tongo ari sebayi sawi mansloglia philjage angle bogla chamani sapung sal dik thango bonoma logi tuyi ani khaksang mawo tebose kothor rungjago orobo arobo bonoma mokol thutayo khapurjak mayawo nang sirokojak haidi sampawo nonomang lamsokjak ani hujak kokthai nang khuk phaitei sungdi beba khnawana nonomang silobjak kokthai buljak koglop henerei tomang chamang peplau khabisingni morok kokthai kobor kukuruk angle mangnawi ophona hamjang nawo asukta busteng kolok siring hor kuthuk songdari satalni mukhang khaksa tola achugui athulkiri lekhai nang siri gelak mokonni chati dosi thimani
खोक्सै बिनि बेलें तै सोरा पेपे गोबाकसा आतुमसा बदु खायके आनो गोसोगै थांसा सिसावो मुख थांयावबो हरनि थपचा इमान हामबाय।